Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Wentri Merdiani pada sesi ketiga mata kuliah analisis laporan keuangan. Kali ini di sesi 3, para peserta tuton akan diberikan materi mengenai analisis kegiatan investasi. Untuk sesi 3 kali ini, para peserta tuton juga diharapkan bisa mengupload tugas pertama dengan tepat waktu. Sekali lagi saya akan menghimbau bahwa untuk menanggapi tanggapan diskusi, silahkan para peserta tuton mengisi pada kolom yang disediakan. Sedangkan untuk tugas pertama kali ini di sesi 3, para peserta tuton bisa menggunakan file Word, sehingga tidak ada terjadi pertukaran atau miskomunikasi lagi bahwa untuk tanggapan atau diskusi, teman-teman memberikannya langsung pada kolom diskusi yang sudah disediakan, sedangkan untuk tugas pertama, para peserta tuton menggunakan file Word. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.